121 tau ki muri ka whai mana pōti ngā wāhine o Aotearoa. Me te aha ko rātou ngā wāhine tuatahi o te ao kia whai i taua mana. Hei whakanui i te whakawhiwhinga o tērā mana ki a rātou me ngā tūpuna wāhine tuatahi ki te pōti, pērā i a Meri Mangikāhia o Te Tai Tokerau me Kate Sheppard mā, ka hīkoi ā-tira ngā wāhine o Rotorua ki te tuku i wā rātou pōti tōmua. But today I want to honour. He whakahōnore i te tika o ngā wāhine katoa kia tuku pōti i whakaturea mai rānō i te rautau 93, arā, wāhine toa o te ao Māori me o te ao Pākehā. Ko Meri Te Tai Mangakāhia mai Te Tai Tokerau, koia tētahi o ngā wahine e pakanga ana mō te pōti ki te taha, taha pakahiwi ki te pakahiwi ki a Kate Sheppard. Ko tētahi o tā tātou nei whanaunga mai Ngāti Rangiteaorere, he wahine tō hoki a Hiini Foley, koia hoki tētahi o ngā wahine tō o taua rōpū rā. Side by side everyone! Hai whakarangatira anō i taua tika, i hīkoihia te huarahi e ēnei whaea, arā me ētahi atu e pōti ana mō te wā tuatahi. Arā, mai te puku o te tāone, e poraka rānō ki te wāhi pōti i tohua. I te rā nei ka tika anō kia hīkoihia tēnei kaupapa, ā te whakahauhau anō ki ērā atu o ngā wāhine, kuia hoki, kia tere te pōti. I think we're more aware of what's going on around us, so we've got to stand up for our rights, eh? I roto o te 143 tau, me kī rā, ko Annette te wahine tuatahi, arā kia tū mō te Waiariki ki te tuku pōti. Ko ahau i noho ana kei raro i ngā panekoti o Mira Sazi, o, o, o Whaea McClutchie, o taku tino hoa a Eva Rickard. E hia haora noa e toe ana, ka kitea ai ngā mutunga mai o tēnei kōwhiringa pōti. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.